bukanya jam berapa, Bu? Ya, Bukanya jam berapa? ya kadang kelas 10, kadang jam sama. Nah, tutupnya jam berapa? Karena mesti mas, mau dikasih kasih. Sehabisnya ya. Iya. Oh iya. Iya, nggak lunak. Wala na, lagi cuma ngomong lah. Apa? Yang masih banyak ya. Ini aku yang masih banyak kayak ini. Makanya mau harus garis banget. Iya, mas. Kan biasanya orang biasa. Mie ayam sama bakso ya. Dalam Mie ayam sama bakso. Baksonya berapaan? 10 Kalau mie ayamnya? sama. Ini kayak cacingnya. Apa? Kacang. Pinten enggak? Nuwun.
Oh, 2. Iya. Dua. Nah. Oh, iya. Bakso. Paling di. Oh.